Atu bantuk Baron zun thil lei kan upa te nih hi bantuk caan ṭha na kan pek caah hin kaa lawm tuk hringhran. Kei ka min hi Mai Magdalene ka si. Mai Magdalene ka si i atu ah maka zun CNA CNF ah hin atu hi sakhan sakhan ah sakhan ah te sakhan hnu rian bawmh in a rak phanmi ka si i atu kan nih hi siang ka kai lio ve siang ka kai lio ve tikah ka sianginn he a dih deng a dih deng i buai ka lak nak hnga ding zong in a thla te lawng kha a duh i asinain tin hi bantuk kan boruak kan phanh tikah mah ka sianginn kainak zong kha kaltak in ti hi hi bantuk ah maka cun federal democracy ngahnak ding caah kan nih nih kan tuah khawh tawk kan tuah lai ve ah ti ruahchannak te he maka cun camp chung zong hi ka phak hi a si. Ka lawm tuk. Atu i keimah nih ka siaherhnak te chim ka duhmi cu te keimah ka harnak ka vun chim hmasa le e atu ka zon camp ah tindan kan kai. Tindan kan kai hmasa tikah tindan kan kainak ah hin a harnak tete he a um ṭheo tawn. E mah i a harnak tete a um tikah hika lei zong hin siseh te uniform zong hi kan chambau tiah ka hmuh. Ya ti si ahcun uniform hi ralkap kan si tikah ralkap kan si tikah hin kan uniform hruk tete hi taming tutan tutu in kan kal tikah te a meinak kha hmuh um lo ahcun ralkap cu kan ngah lo tikah hi, hi bantuk caan tikah hin Walsung kan i hruk thil kan i hruk tikah walsung kan i hruk tikah a tlamtlin lonak tete um ṭheo tawn. Walsung kan i hruk ah seh angki bawngbi walsung kan i hruk i luchin hi ai khat lo hei ti bantuk te a zoh ai dawh lomi hi um tawn. Luchin kan i chinh tik zongah kan luchin kha pakhat le pakhat kha aa lo lo tiin hin a harnak te hi um tawn. A chel ah hmuca um lo maw, a chel ah ka dan um lo maw, a chel ah kan walsung ah siseh minung zapi tinan a kaimi nih i hrukmi rak si tikah khan a chel ah bawngbi ah a zit a ṭha lo maw ti hi a um ṭheo tawn. Cu tikah khan Ralkap le lei kan si tikah amah a sikan te cu a um te amah a sikan te cu um tikah cun khat tikah khan zei kan ti lai bawngbi kan i hruk tik hna zong a sa a tai sawm maw tha a tling tein um lo tikah khan a tling tein a um kha a har. Cu tikah khan mah sii tiah kan luh caan ah maw mah tik caan ah a tlin lo tikah khan a har ṭheo tawn. Cun khi khualeng lei in siseh te kan kan pi kan pu ramdang lei zong in siseh bantuk lei a kan rak tlun tikah a kan zoh tik le video an rak zeih tik hna zong siseh mizapi hmuhnak dingah an rak tar tikah khan mah tik caan ah khan a zoh zong kha a rem lo caan um. Cun kanmah aa hruktu ca zong ah thilri i kan thil uniform a tlin lo si khan cun a meknak khan hmuh kha kan ngeih kha rak har ngai. Mah tikah kha a meknak kha hmuh um lo kha a har ngai i minung pakhat nih a meknak kha hmuh a ngeih lo si khan cun kan zapi tein kan rawh dih kha a si tikah khan mah te kha mah te zong kha kem lei in ka harnak pakhat zong si. Cun hika zong ah hin miphun kip kan i ton hna tikah mah miphun kip kan i ton tik hna ah kan holh pakhat le pakhat kan i thei hna lo i mah ka hin bung holh kan nei lo ti Bung holh kan nei lo ti kan duh lo bikmi Kawl holh Kawl ca kan hmang. Hi hla kan cawn zong hin Kawl holh Kawl ca kan hmang hin hi bantuk caan ah friendship caan ah hin kan i harh ngaingai khat lei in cun te kan harh ngaingai i i komhnak ding zong ah siseh anmah lei holh in maw kan holh lai kanmah lei holh in maw kan holh lai ti kha a har i kan duh lomi Kawl holh kha kan hman tikah khan mah te khan khat lei kap in keimah lei in ka i harhnak zong kha si. I atu lio caan ah hin hika hmun ah hin te atu bia kan i ruahnak ah siseh ka zon khemh lei i kan chambau lainak lei kong le kan harnak lei kong deuh kha si ko lai caah khan ka lei i khemh ka phanh hnu tindan ka dih hnu ka i thial hnu zong ah siseh keimah nih maka zon a chambau i keimah caah te a har ko tiah ka ruahmi te kha tlawmpal ka vun chim chap le e ka zon i kan vun um tikah khan atu lio kan boruak he pehtlai in cun zettu tindan zong kan nei cute ka zun tete hin mah tikah kanmah kan mino siseh kan u le te siseh ka zun hin ram le miphun caah tiin ṭuan duh in ka hin tindan zettu tindan a kaimi tete kan um hna. Kan um tikah ka zun tindan kan vun kai tikah siseh inn tete zong kha kan i za lo, ihnak inn tete zong kan i za lo. E puan le chantling te pawl hna zong kha a chambaumi kha rak tam ngai in keimah nih cun ka hmuh. Ka hmuh tikah inn hi kan i zat lo tikah a chel sal ahcun ram le miphun caah ṭuan duh in ka hin tindan rak kaimi hna kan si tikah a chel ah muka ti a khuh in a ummi hna kan um. Cutikah inn te muka zong in i sak caan hi a um. E pher zong hi a har caan um tikah hramh lak i a itmi zong an um. Mah cu tikah zoh ah hin lung hi a khat lei in cun a nuam lo caan hi a tam ngai. Nain khat lei in vun zoh ah le ram le miphun caah vun tuak ahcun khat lei hi thanuamhnak tampi rak um ve. E mah cu tikah a chel ah inn te kan vun sak i kan sak khawh kan vun tiah miphu rawl einak khaan te zong hi kan ngeih lo caan tam ngai te. Miphu rawl einak caan te a khaan te kan ngeih lo tikah mah te ahhin a leng ah rawl einak maw silole khat lei ah i tlum lo in i fonhdomhnak maw titi zong hi a rak um mah ti kha keimah lei zong in khat lei in ka share a herh nawn tampi rak um. E Cucu ti zong cun vun si i hika lei zong ah siseh ti atu lio kan boruak he pehtlai in atu mino kanmah ralkap zong siseh kanmah le lei in mati a leng i raldoh ah kan chuah caan ah cangvut le fikfa lak le fur lak le khuasik lak ah kan kal tikah hin uniform a fawinak in cun te kan uniform hi me he a kih caan tampi um kan cing dih caan tampi um. Cangvut nih a kan kaih tikah siseh kan bukadan hi a tawimi a si tam. Cutikah cangvut nih a kan kaih caan zong hi a tampi um thi le hnai a chuah caan tampi um. Cutikah hin mah kan uniform hi atu maka camp nih hin kan i ruahnak ahcun kum khat ah voi hnih chuah khawh kan i zuam lai kan ti. Sihmanhsehlaw kum khat ah voi hnih cu chim lo kum khat ah voi khat kan i chuah khawh lo caan hmanh hi tampi a um ṭheo tawn. A um tikah hin mah i raldoh kan kal caan ah siseh ti uniform hi a chel ahcun ramlak ah kan kal si tikah kan uniform hi a teh caan hi a tam. A teh caan hi a tam tikah a tlek maw pakhat kha a si maw tihin harnak a ton caan tampi um. Mah tikah kan keden zong hi a rawk maw hmawca kan neih lo caan kan hmawca hi a tawimi si chel um a saumi si hi a har tikah ti mah tikah hin bantuk lei kan kalnak zong ah hin khat lei kam in ka hmuhnak ah hin bantuk caan ah hin zong hin a har ngai tiah keimah caah ahcun ka hmuh. Ramlak kan kal caan zong ah siseh ihnak i domh zong kha a har. Muka tete i ken ding zong ah siseh kan muka zong hi a har tiah keimah lei in khat lei in hin tam ngai te ka rak tonmi zong hi um. I ei le din lei ah siseh ti ei le din lei ah siseh khat lei kam in kan rak har ngai tin kan rak tuak ko sihmanhsehlaw hi bantuk vauruang cu thil lei nih meh le a dangdang tein a kan domh tikah hin tampi tlamtlinnak kan rak hmuh ti zong hi ka hnu kan chim chap ka duh. A dang lei kan nu le siseh kan pa le kan unau hna zong nih hi bantuk camp ah hin bantuk na kan philh lo i ti nan nau le nan u le zong kan na kan rak philh lo na kan philh lo tikah hi bantuk meh zong siseh kan herhmi a dangdang ah philh lo tein hi bantuk na kan zohkhenh lengmang caah hin kan i lawm tuk. Mah bantuk meh le kan vun put caan na kan vun pek caan hna ah hin cun rawl kan ei kan thawt khawh ning hi le kan biasong tler a thawt khawh ning hi philh ni caan hi a um lai lo ti zong kha hika hmun hin vun chim chap zong kha ka duh. I atu bantuk caan zong ah siseh ti hi bantuk vauruang zun thil nih ramdang ummi kan unau kan nu le kan pa hna siseh khuapi lei ummi kan unau kan nu le kan pa hna nih siseh hi bantuk camp ah an nau le an u le an fa le kan um a kan rak philh khawh lo nak hnga ding caah hi bantuk na kan tuahpiak zong hi kan caah lunglawmhnak tampi kan ngei.